IMRA yakuti anthu amene amagula katundu ku Malawi, katundu uja akafika ku Malawi azipanga check kunena kuti kodi ndalama zimene mwagulira katundu kunja zinadusa ku mabanki, ati ngati sizinaduse ku mabanki katundu uja azilanda. Izizi akuti akufuna kuthana ndi chani, ndi black market, chifukwa choti anthu ambiri amene amagula katundu makamaka ku China kunoko amagula ndalama zakunja pa black market, anga si ku mabanki ndalama kulibe. Kodi ineyo maganizo anga pa nkhani ndotani? Ndili ndi mbali ziwiri, ndili ndi mbali zitatu. Choyamba, ine ndimadana nazo zoti IMRA amene ndi mbali ya boma koma si parliament izipanga malamulo a emergency ngati awawa osadusa ku parliament. Please chonde a parliament tapanga ni check MRA, chifukwa choti nthawi zina amapanga ma decisions enake odabwitsa okhuza dziko lonse mwansanga kwambiri komanso mopanda logic nthawi zina. They please, IMRA si parliament, inde ali ndi mphamvu zopanga tinthu tinati koma samathamange kwambiri ndi kupanga malamulo. Please, ndi committee yanji parliament ku check that. Cha number 2 ndi chakuti ndigwirizana nazo zimene apangazo, chifukwa choti anthu amene amaoda katundu ku China kunoko nthawi zina amanyanya amwene. Anthu akamaliza aku Malawi ndikufuna kugula mapegi ku Malawi, mipando yeniyeni ya chani ya matabwa anthu kugula ku China forex. Mamba timagalimoto timamira tichani forex, galimoto imodzi cha $2,500 $2,500 ni anthu akugula magalimoto ndi mboye akuononga forex ndi anthu amene wo. Mamba komano kodi pali alternative, kodi pali njira ina? Choyamba kuti upange apply ku banki ndalama kulibe, olo zomwezi zoti unyamule khadi ya ku banki ubwere kunja kunoko kuzapanga shopping ayamwene akupasa ka limit pa tsiku ndalama zakuti, nthawi zina ndalama kulibe, nthawi zina ku bloka khadi ija munthu utatuluka kale kunja ndi anthu atani. Mwamva? Kodi mapegi anthu amene akugula kunja, matewera anthu amene akugula kunja, mashirt anthu amene akugula kunja, mankhwala tsitsi, chilichonse chimene chimapangidwa mu factory chimachokera kunja. Kodi ku Malawiko alternative yake iliko? Mwamva? Ngati kulibe nde anthu apanga bwanji? Chifukwa on one hand ku banki ndalama kulibe, on the other hand katunduyo pa ground palibe. Ndizicha limanena zicha ndapanga ma video mbiri onena kuti kuthesa mavuto ena ngati for example ndalama zimene zikuthera kuti magalimoto timamira ta ku Japan ite takatengeni mabasi moyika mtauni, tapanga ni transportation industry yapo yo boma pasokolo mayendedwe aja akakhonzedwa muziko. Anthu ambiri samafuna kugula ti magalimoto kunja, public transport ikakhala kuti ili bwino. Anthu ambiri samafuna kugula galimoto munthu aliyense payekha. Anthu kunja kugula so chani timasola chani, chifukwa choti magesi pa ground sali bwino, magesi sanafike kumamizi. Nde zinthu ngati zimenezo mahoteli pa ground palibe. Timanena kuti lolani mamashini opangira zinthu zofunikira azilowa kopanda chani, kopanda msonkho, kopanda duty. Mamashini opangira ma toothpick, mamashini opangira mabotolo, mamashini opangira maglass, mamashini opangira mankhwala, mamashini ambiri muwalole azilowa opanda msonkho. Komanso muyike ma policies pa ground onena kuti munthu amene wabwera ndi factory kunoko kumazapanga zinthu, ifeyo sitimalola chinthu chimene chikupangidwa ku Malawi chizichokera kunja. Kaya sitipanga announce koma tizingopanga misonkho yambiri pa zinthu zochokera kunja, basi mupanga improve local production. Koma zimenezo simukupanga, mukungopanga target anthu akafuna chani zinthu kunja. Ndekudi mukutanthauza chani? Pa ground lolani kuti zinthu zochokera kunja zizipangidwa ku Malawiko by improving situation pa ground.
Ndine sindikulesa yayi. Anthu ambiri ku Malawi kuno. Aku Malawiko anyanya kwambiri kugula zinthu kunja. Chilichonse mwene kufuna kumagula zinthu kunja. Ine makamaka munthu oti ndimatha kuthandiza anthu kugula kunja zinthu. Fridge anthu agula. TV anthu agula. Mafoni anthu agula. Nde pa black market waja panopa ndi kuti yasokonekeratu forex. Chifukwa choti aliyense akuifuna. Koma izizi sizoti ndi vuto lawo yayi. Chifukwa choti vuto ndiloti ku mabanki ko kulibe forex. Komanso vuto ndi la dziko. Dziko ilili timangoziwa kudya. Dziko ilili timangoziwa kupanga chimanga. Chinthu choti ife tigulise. After all, forex imafunika kusintha. Anthu aku China muli ndi chani ndi yuan. Ife tili ndi fodya. Tili ndi kwacha. Mumbwera kunoko muzagula fodya, mugula chani kaya. Ife tikupasani. Tikufuna ma machine. Tikufuna mankhwala. Tikufuna feterezi. Zizikhala chonchi. Ife ku Malawiko tiyang'ane kumene tingapite kuti tikapange zinthu zoti tizigulisa kunja. Osamangodalira chani fodya. Chifukwa choti fodya amaperewera. Tiyeni tipange zoti tilowe mu production ya zinthu zoti tizigulisa kunja. Ma strategies ndende ambiri koma video iyi si ya zimenezozo. Mangofuna ndinenepo zimenezozo. Chinaso ndi chakuti kodi inu ya MRA mukuziwa zoti anthu ena tili kunja. Anthu ena for example inenda ndatumiza mabelo nsapato ku Malawi kuyuza ndalama zimene ndapanga kunoko. Komano mukunena kuti zikafika pa border chifukwa choti ndilibe auti TT proof yoti zadusa ku bank basi azilanda. Nde tipange bwanji anthu amene ndimawathandiza kugula zinthu kunoko ena amatumiza ndalama kuchoka ku Israel. Amatumiza ndalama kuchoka ku UK. Amatumiza ndalama ku America. Amalawi amene ndalama zimabwera kunoko kugula katundu kupita ku Malawi. Okay, ndi consumer goods and mwina boma. Koma timalipira msonkho to ku MRA. Misonkho ndiyo dula koopsa. Ndisi tikudabwa kuti si wonse amene akuyuza ndalama za ku Malawi kumagula katundu kunja. Nde mukamapanga mapolisi makhala timaganiza kapena mayika loopholes a anthu ena ngati ifeyo amene tili kunja amene tili ndi kuthekera kuti ndalama zathu sitigula pa black market. Nde mukuganiza bwanji. Ndizifuna manena kunena kuti sibwino kumapanga zoti MRA azipanga malamulo using ma blanket statements ngati amene wonena kuti kungodzuka basi tipange zakuti, kungodzuka basi tipange zakuti. And then kani linked. Okay, kama video hii ite pompo chifukwa kani hii yapitirira kwambiri. Anyway, cheers, ndine moto mbaya ndimakonda kupanga tuma video tambiri tangati titi kuti anthu aziganiza kachikena pa nkhani zosiyana-siyana. Sindikumumowa ya and green tea. Cheers. Bye.